sibingelela umpostoli afundisi bonke noma befundisi shaye bonke umphathi ohlelo nabazalwane bonke egameni likaJesu amen. Bazalwane enhlizweni yami ngathi uNkulunkulu belethele mina le nkonzo la egameni likaJesu. Ukhombisile lo umancwane wawamaqala ngamaphumulo amen. Imangazo into yodwa bazalwane ngelinye ilanga ngilele nganikezwa izwi laseFilipi 4:6 elisingakhathazeki ngalutho kodwa konke icelo zemaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka uNkosi nakubonke. Inomzukulu engamqamba ukuthi yena ubonelelwa. Ngangazi ukuthi ngelinye ilanga ngohamba ngifike ngibe sekhaya lezwi ngaphansi kwentabeni kaJehova kuyabonelela. Bazalwane nokufakaza engilethele namhlanje ngimaza futhi into yinye futhi ukuthi lokufakaza engilethile ngilethe into efike namhlanje efike ekuthanganyana kumina ngamtshela ubaba ngikhala inyembezi. Namhlanje sengibona into ufakazi balento lena bazalwane bamsibande ngelinye ilanga wayewakhuluma isibusiso phezu kwempilo yami ngamphendula ngathi ngiyamukela egameni likaJesu. Sizingene ekhaya lezwi uNkulunkulu ngibona yenza imangaliso. Benginomzukulu owayefika grade 12 wafeyila. Hayibo wangena emkhosini angena emkhosini thengibona ingane nje hayibo. Yashithi ngathi thanda isikole. Bazalwane ngiyamanga ngihleli lana njengamanje ungilethela ama-marks akho ukuthi buka wekhona ukuthi ngitholeni. Akazi ukuthi ngilaphi. Kambe ngazi uNkulunkulu ufuna ngizokuphakamisa nalokho ukuthi shintshe umzulu wami obefeyile esikoleni engasifuni isikole. Njengamanje uhlala ekhaya uyafunda kwenzeka konke. Ngaphinda futhi bamselane futhi wakhuluma isibusiso kumina ngamukela ngisemkhulekweni. Indodakazi wami namhlanje ungilethela appointment letter as a magistrate. Yini abazalwane? Ngamanye amazalwane ngiyabheka uNkulunkulu ukuthi mina bengiyini mina. Kodwa bazalwane ngizothi namhlanje ngifisa ukuthi ngithi bazalwane esinabo ekhaya lezwi sitabeka kaJehova. Umpostoli njengoba simnika uNkulunkulu akushoyo ukuthina sikwenze ngoba thina solahla idabula bazalwane egameni likaJesu. Solahla idabula iqiniso sitsheniwe silazi. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu la ngikhona umpostoli into ekhulumayo ukugigimfeze uNkulunkulu uJesu Kristu eyinkosi ubantu engiphila nabo ngokukhuluma kwami ngomlomo wami ngezenzo zami bambone lo Jesu engikholwayo. Inhliziyo yami iyathoba kakhulu. Ngiyafisa amampostoli netaba kaJehova nekhaya lezwi uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu neyiphilise imphefumulo yethu newaphilisa amakhaya ethu Jesu Kristu inkosi.